Extraterrestres vuelan sobre Nueva York. Bueno, eso es lo que sugieren expertos en ovnis luego de analizar estas imágenes que causan furor en las redes sociales. En el video se ve un avión que despega y un objeto pequeño y cilíndrico que pasa a gran velocidad junto a él. Para muchos no es más que un segundo avión, pero los entusiasmados analistas sugieren que cruza demasiado cerca para que sea otra nave. Con la llegada de los drones se hace cada vez más difícil probar la autenticidad de los llamados objetos voladores no identificados.